ma kunta. Aqluka yujibu alaikal istighala bil ilmi wal amal wal i'rada an maladzid dunya. In salima aqluka wa sahhat najizatuka. Dan di posisi yang mana saja kamu berada, maka akal kamu mewajib ia di atas kamu berbimbang dengan ilmu dan amal, dan berpaling dari kelazatan dunia. Jika selamat akal kamu dan sah tabiat kamu. Di likôt lhèe boh, peuet boh geubagi geutanyoe watèe lheueh tameungeurti iktikeuet nyang peuet boh di likôt. Iktikeuet nyang peuet boh di likôt meunyoe hana salah, nyang phôn, nyang gèt, dua, lhèe, peuet, hana gèt. Lheueh tateupeue nyan, taturi nyan tanyoe, hal tanyoe mengenai iktikeuet peureuté nyang sesat geubagi peuet. Nyang sesat lhèe, kareuna nyang beutôi saboh, lom wisa. Tanyoe watèe ka lheueh taturi nyan teuhadab iktikeuet nyang hana beutôi, peureuté sesat, peuet macam. Adakala yakin bateue atau dhan bateue atau dhan sah, brat, dan boleh jadi bateue, tapi kemungkinan nyang jiôh. Uroe nyan ka tapeugèt 80-20. 80 persen keu sah, 20 keu bateue. Ataupun keulompok nyang keupeuet yakin sah. Watèe ka lagèe nyan, geutanyoe peuet macam teuhadab iktikeuet nyang sesat lhèe boh likôt, kareuna nyang peurtama sahih, akai geutanyoe dipeuwajéb taberbimbang dengan ilmu dan amal. Payah beuet. Beutrok tingkat nyan kan hanya tabeuet matan takrib mantong, meurumpok. Kareuna nyoe bicara bidang tasawuf. Jadi, gerakan organisasi geutanyoe Tastafi harus leungkap ban lhèe, tauhid, tasawuf dan fikih. Nyoe bicara tasawuf. Geukeumbalikan geutanyoe watèe ka peuet macam nyan boh bak phôn dua lhèe peuet, teutap musti beulajar. Lheueh tabeulajar teuntang masalah iktikeuet sesat nyan, baru taposisi droe geutanyoe pat tadong, nyan amal keuh. Phôn beulajar, teuh nyang beutôi, teuh nyang sesat, lheueh nyan amal meyakinkan, memposisikan droe geutanyoe dari salah satu peuet macam nyoe. Dan bermula demikian untuk taposisi droe geutanyoe lagèe nyan, hana teusöm jika nalah gata itu yang meyakinkan dengan batalnya. Nyan meujeuet bak posisi phôn tanyoe, yakin bateue atau sesat di likot lhée boh nyan mudah bak tapahami tentang wajéb berilmu dan berbimbang dengan ilmu dan amal dan berpaling dari segala kelazatan dunia. Nyan di posisi yang pertama, meyakinkan bateue. Dan jika adalah kamu sangka batal, sangkaan yang berat. Hana yakin bateue, tapi tazan keu bateue, tapi berat, 80% keu bateue. Menetapkan kamu oleh akal kamu berkekalan pada tuntutnya. Berarti payah tacari posisi geutanyoe nyang gohlom tayakin keu bateue mantong dan keu bateue, hana yakin keu bateue. Sama seperti barang yang menghendaki oleh akal memperbuat perbuatan yang sukar pada perjalanan yang melalui laut untuk mencari keuntungan. Meunyoe rukubul bahri, nyang taterjemahkan giduek laôt. Mangkam bungoe, maka lôn cari terjemahan yang agak bebas bacut. Pelayaran melalui laut. Berlayar, bukan berkendaraan. Meunyoe di darat, ya berkendaraan, naik kendaraan. Meunyoe lam laôt, kendaraan jih perahu, jalu, kapai. Jadi, berlayar. Bak mubayang keu laba, ureuëng hana geuthée droe, rot-rot laôt geukong. Padahai laôt nyan tadong bak panté mantong takalon, ya teuh. Karena mot-mot. Dan óh tabloh keunan phon deue, óh lheueh nyan lhôk. Karena saat ombak menuju pantai, nyan hana peue-peue, cuma geutanyoe meunoe-meunoe mantong. Saat ié tarek, nyan bak tadong nyan lhôk. Nyang keujeuet sering gadôh ureuëng geujak jiôh geumeulangue óh ié tarek. Hana ék geukuasai droe lé untuk mengarah ke darat. Nyan demi mubayang laba hana geuthée. Rot laôt geujak. Dan hana geuthée droe sidroe ureuëng pada geujak meurunoe iéleumé pada masa muda untuk mencari jadi pemimpin. Bak jak sikula lagée nyan cit, karena terbayang bajée kreueh, na pangkat bak bahô, na jasa bak kéh bajée, na lom hana ka teupeue ka lagée ureuëng pungo ju kan. Nyang geutanyoe nyang waréh ka hana galak lagée nyan. Tapi geuboh galak bak ureuëng laén. Nah, hana tho pimpin nanggroe walaupun pimpinan jih hana beutôi. Nyan, ureuëng jak sikula demi mencapai derajat yang tinggi, pangkat yang tinggi, hana geuthée. Beungoh kadang-kadang hana meurumpok bajôh bu. Demi dikejar pukul, dikejar jam belajar. Karena meunyoe teulat jitamong, didenda lé dosen. Nyoe, tanyoe nyoe, ukeue thang ka payah lagée balée beuton. Nak peusen. Miseue lagée nyoe kan poh 6 lewat 5 baca kitab. Nyan poh 6 beukabeh trok ureuëng absen. Ya hana ék, tapeumaáh meusigoe dua goe, nyang keulhée hana peumaáh lé, tatrong. Peudong inan bak binéh, ilôn han ék lé tapi ta-eu ureueng nyang teuga sidroe bam bak ureueng. Nyoe krot-krot ôk nyan gengsi nyoe kan. Denda nyan tapak dak peuduek. Tapi na sesuatu yang hana beh penjelasan baru peuingat tentang pertanyaan ureueng meukat meuh. Ureueng meukat meuh dagang ataupun emas perkiraan untuk zakeuet. Jadi han tercover lé karena ulèe kaleumoe trok u bilék baru teuingat na nyang hana habéh penjelasan. Insya Allah, karena nyoe kon pidato. Nyang susah meunyoe pidato. Pidato atau seumeubeuet bak teumpat laén, dudoe teuingat kan cukup susah untuk taperbaiki. Na nyang daerah Simpang Lhèe lé, pengajian Tastafi, payah telepon khatib bak khutubah yue peugah penjelasan nyang tinggai. Nyoe insya Allah enteuk tapeugah bak watèe sesi tanya jawab. Nyan keuh dua boh perbandingan. Kitab nyoe sang agak tinggi bacut, bèk tabeuet lé jeuet. Karena perasaan lôn bèk lé keudroe lôn hana muphom. Cuma lôn baca mantong, soe-soe nyang muphom, alhamdulillah. Tapi droe lôn hana muphom. Cuma ka ijok kitab, kiban tapeugöt. Nyoe bak lôn Muraqi Ubudiyah tapeugöt mantong. Nyan kitab na mandum, muphom na mandum. Jadi pakat pun kitab nyoe termasuk pikiran nyang hana gèt. Payah cuci otak. Nyoe sayang pih ureueng ikuti Zoom. Dan lôn watèe kana rekaman lôn kirém, ubena nan ureueng bak lôn, lôn kirém mandum, lé na ibeuk, lé na. Lé na muphom, lé na. Cuma phala ka teuntèe na. Adak teungeut pun hana pun. Phala beuet, phala iktikaf nyoe na niniet weh. Nyan ét nyang ka ék tapeugah. Perbandingan, le that perbandingan. Ureueng mita laba, ureueng mita pangkat, geukong tajassum nyoe, geukong masaib, segala yang sukar. Termasuk bunoe nyan, tamong sikula tepat waktu, buh hana meurumpok pajoh, karena seumayang suboh hana. Nyoe kan? Seumayang suboh hana, tapi demi bèk keunong deuet bak dosen, mubayang ata bak bahu nyoe, teuingat. Watèe tamat sikula, ata hinoe, bak punggong lé na lom. Kejar waktu. Ureueng mita keuntungan pun lagèe nyan. Inda man yatlubuha, tapi kon mandum. Di sisi seseorang yang mencari ia akan riasah. Jak mita ileumèe untuk meurumpok pangkat. Ya. Maka jinoe kan pakon meuseunoh ureueng Amerika mulai ubit lôn sampai inoe hat hana leubeh dua droe calon presiden, satu Republik, satu Demokrat. Uban tanyoe piléh gubernur di Aceh lapan kandidat. Hingga kemusykilan nyan lôn lemparkan di sisi ureueng carông. Hayeue geutanyoe Aceh piléh gubernur lapan kandidat. Sedangkan Amerika nanggroe adidaya, nanggroe nyang paleng rayeuk di dunia, hanya dua. Peue jaweueb nanggroe geutanyoe le ureueng carông. Nyan bèk neupiké beutôi. Dah. Dan lôn hana bangai. Kai jaweueb, lôn deungoe kon lôn teurimong. Dan geutamah lom, bunoe talabir riasah, mencari kepemimpinan, jinoe nailil wizarah, mencapai Perdana Menteri. Meunyoe pimpinan nanggroe, na presiden lagèe geutanyoe, Na Perdana Menteri lagée Malaya. Nyan nyang berkuasa raja. Raja hana buet cit, nyang keureuja Perdana Menteri. Jadi keureuja Perdana Menteri setingkat presiden bak nanggroe geutanyoe. Ataupun satu bab daripada le-le bab keuramah. Ureuëng beuet. Na cit cita-cita gobnyan beulagée Abu Ibrahim Waila. Seumeubeuet hana, sapeue hana, geujak-jak ajoe keudroe geuh. Pat-pat nyang geuéh, geuéh laju inan. Cuma dipeugah lé khadim, "Abu, meunyoe ka geulimbot ngop ulée aki," na muphom, ya? "Teutôp ulée aki nyan hana teumpat." Pernah watée inoe Abu ka geuéh lagée nyan, khadim ditelepon ngon di, "Kah pat jinoe?" "Di keudée pulan di Meulaboh." "Abu, tajang kamoe," ikheun. Nyan ék cerita neupike keudroe. Meunyoe ék neupike, ha, ék neupike, bék. Habéh watée mantong. Nyang lahé Abu hinoe geuéh, bak kama Balée Buton. Itelepon, ditelepon, telepon, telepon. Lé khadim keu ngon jih idéh, kah pat bak keudée kupi. "Abu, tajang kamoe," ikheun idéh. Teungoh jak kupi. Nyan keuh lagée nyan. Nyan ureuëng jak beuet na nyang lagée nyan lam até, beukeuramat. Nyoe, lieh keu likée, lagée nyan cit. Bi muqasati muqaddimatiha, dengan menentang, melawan mukaddimah-mukaddimahnya. Bina mukaddimah-mukaddimah jeuet keu Perdana Menteri, keuramat geulawan abéh. Geudeungoe kadang-kadang Abu Waila geubeuet 3 thon sagai di Labuhan Haji. Óh lheueh nyan gadôh 3 thon. Geuwoe ka keuramat. Na ureuëng lagée nyan, 3 thon ibeuet ka seb. Hana brok-brok. Ijak aju ka gadôh 3 thon. Óh iwoe jeuet keu pencuri. Óh iwoe ka ipakée jin. Nyoe akibat daripada tujuan mencari keuntungan, mita ileumé untuk jadi pemimpin, menteri dan keuramat, ubena mukaddimah dilawan mandum. Dilawan mandum. Demi mencapai tujuan. Padahai kesudahan demikian pekerjaan, keuntungan menjadi pemimpin, menjadi keramat, hal yang disangka belum tentu yakin. Lhée boh nyan mantong, meurumpok laba, taék rot laôt, berlayar rot laôt u Peneng. Jameun masa DI/TII, pineung geuba u Peneng. Meusoe-soe leupah watée nyan. Ha, jinoe ureuëng cirit pih u Peneng. Ka sakét pruet. Peneng mantong. Han tajak blah deh pih han teuma pike. Nyoe lôn mantong bék upat gob. Di Medan divonis TBC. Meunyoe meunurot droen kalon lagée nyoe ganteng badan lôn, mungken keunong TBC. Meunyoe TBC badan pijut bahô, ié, nyoe hana ié, ha. Lheueh nyan, bak meuubat bak dokto paru-paru nyang jipeugah lôn keunong TBC, keubeutulan gaki lôn keumong badan. Deuh eu, dan lôn duek lagée nyoe, deuh eu dokto ikeue. Bapak neujak bak jantong. Kadang nyan peungaroh jantong. Lôn jak. Trok keudeh ka jipeugah beungkak jantong. Nyang keudua, TBC ngon beungkak jantong. Jak u Malaya. Bak dokto ahli paru-paru, mé hasil-hasil scan dan saboh teuk guru, ronsen. Tidak ada. Kemudian jak lom bak jantong. Tidak beungkak jantong. Nyang lucu, watée woe lôn jak lom bak dokto jantong sot di Medan, ureuëng Aceh. Hana beungkak. Cuma seulang 15 hari. Meuteu'ah ka puléh ngon ubat gobnyan jôk. Padahai cit hana sama sekali beungkak nyang teuh. Nyan mupat teuntang mubat. Nyang keujeuet droeneuh, meunyoe ka sakét, hana lôn kheun neujak blah déh, neumita dokto nyang beutôi-beutôi ahli, bék dokto mita péng. Meunyoe dokto mita péng, lheueh divonis geutanyoe dalam satu macam peunyakét, resep nyang ijok han jiba luwa. Payah cok ubat hinan. Nyan ubat paru-paru lôn rab seujuta untuk sibuleuen pajoh. Bayangkan lôn diyue pajoh ubat 9 buleuen, ureuëng laén TBC 6 buleuen, di lôn 9 karena na peunyakét gula. Takira ju sijuta, sijuta sibuleuen. 9 juta keu ubat mantong, keu ubat hana sakét. Hai? Keu ubat hana sakét, peue ijok lhée macam. Kheun dokto blah déh, seharusnya empat macam. Nyan blah déh, TBC hana. Tapi peugah seharusnya ubat peuet macam, meunyoe peuet macam seb 6 buleuen. Dan nyang han ék lôn pike lantak ngon maté lôn singoh. Lôn hana TBC, ubat diyue lanjutkan. Nyan kiban muphom ka? Ubat Medan. TBC hana kheun dokto blah déh, tapi ubat diyue lanjutkan. Ka bangai lom ilôn. Bangai deh. Peu kheueh itakot na kuman nyan walaupun bak jih hana deuh, maka diyue tindak lanjut berobat sampai 9 buleuen. Lôn peuhabéh. 9 buleuen nyoe, lam buleuen nyoe terakhir hana lé ubat untuk TBC. Nyan kheueh. Nyan kheueh meunan udeb donya. Ka abéh. Meunyoe ka tapeutamong ata nyan, nyan keuh lagée nyan udeb donya. Rugoe, rugoe. Na saja cara jih. Roh tajak bak dokto, nyang dokto mita ubat. Dan ubat TBC nyang ijok keu lôn rab sijuta, sibuleuen lhée macam, di luwa sangat jauh. Mungkin 200 kaseb. Dumna ukuran lôn. Dan termasuk dokto Malaya ukuran cit ka ijok jak cok ubat na. Dan cok luwa jeuet, resep hana jeuet mé luwa. Na apotek droe. Ka abéh. Laisa maqtu'an, muphom kan? Peuet macam bunoe, mencari keuntungan, mencari pangkat dan keramat belum bisa diyakinkan. Tapi ureuëng bak mukaddimah nyan, bak wasail nyan jimuabéh. Dia muabéh cara lagée ureuëng hawa keu keuramat bunoe, jak lam glé. Trok keudeh lé kubu. Ternyata watée geuwoe, jeuet keu bancuri, sila-sila ugoe gada, ugoe nyang na ju. Bal. Bahkan apabila brat di ateueh sangkaan ureuëng nyang loba di ateueh donya, bahwa sungguh bagi kimia itu ada. Nyoe nyang ka gura lom. Ci ilée definisi kimia peue? Ureuëng nyang loba, brat that loba gobnyan untuk kehidupan dunia. Lil kaimiyai wujudan. Kimia itu ada. Wahtumila indahu adamu. Dan kemudian kemungkinan di sisinya adamnya kimia. Berarti kan bak teungoh-teungoh kimia itu pun pu na, pu hana, nyan ban anggapan gobnyan antara na ngon hana. Inoe na makna ilmu kimia tu. Ka lagée nyan na makna laén, ilmu kimia. Nyang peureulée tateupeue peue ata kimia. Membahas tentang partikel-partikel zat. Ha, kan? Ka bagai tilom. Partikel-partikel zat. Ha, teupeue cit. Susunan, struktur, sifat, dan perubahan materi. Bacut tahu je. Dan diyakini, ya, Bunoe tentang kimia itu boleh jadi ada, boleh jadi tidak ada. Orang tersebut meyakini bahwa hék sibuleuen dipeutroh ianya hék akan seseorang kepadanya kimia. Sibuleuen habéh watée geuteumeung. Padahai ata nyan bunoe boleh jadi na, boleh jadi hana. Nyoe teukeudi na bagi kimia itu wujud. Tapeureulée kimia nyan na, sibuleuen geupeuhabéh watée geujak mita iéleumé teuntang nyan ka trok, nyan yakin geuh. Teuntang adanya kimia ragu. Teukeudi na, sibuleuen ka seb watée untuk belajar. Kemudian bernikmat, bersenang ia dengannya kimia, sisa umurnya yang mungkin bahwa ada sisa umur kurang daripada sebulan, dan mungkin bahwa ada sisa umur itu masih banyak. Gobnyan mungkin udeb sibuleuen, mungkin udeb leubeh. Untuk menghasilkan ilmu tersebut memakan, na ipajoh, kan? Memakan waktu 1 bulan, tapi hana ipajoh, kan? Untuk mita, teukeudi kimia nyan na, untuk belajar sibuleuen ka seb, yakin. Óh lheueh nyan, lheueh sibuleuen nyan akan geurasa nikmat deungon ilmu kimia, dum na treb udeb ukeue lom. Nyang udeb gobnyan lheueh geuteumeung ilmu kimia nyan jeuet kureueng dari sibuleuen. Berarti han teucapai, kan? Waktu butuh 1 bulan, sedangkan sisa umur hana trok 1 buleuen. Nan boleh jadi banyak. Nyan boleh jadi, boleh jadi nyan. Tadong rot boleh jadi banyak geuteumeung rasa ilmu nyang ka geupeuroleh teuntang kimia. Nyan ureuëng nyang lagée nyan diputuskan hukum oleh akalnya bahwa menanggung ia akan kepayahan pada demikian bulan. Hana geuéh. Nyan ureuëng tanyoe, ka neuturi ureuëng tanyoe. Teukeudi kimia itu ada, sidroe ureuëng yakin sibuleuen geujak meurunoe ka seb. Sedangkan umu gobnyan boleh jadi sibuleuen, boleh jadi leubeh. Meunyoe sibuleuen ubé paih, lheueh geumeurunoe gom maté. Na geuteumeung cok manfaat? Hana. Meunyoe leubeh, na. Nyan posisi ureuëng nyang lagée nyan jikong jipok ubena keusukaran dalam batas sibuleuen demi untuk memperoleh ilmu kimia. Ya? Nyang keu han phom, atai baca bunoe hana phom, nyoe pih leubeh paneuk lom perubahan. Berarti belum barokon sehat, uroe nyoe ka sakét, kimia. Han phom, kan? Nama makna pembahasan masalah atom, zarah. Ha, ka brat lom. Atom. Hiroshima dan Nagasaki, bom atom. Nyang padahai tiep uroe takheun. Nyoe ubat nyoe hana paih, le that kimia. Nyang gét herbal. Nyang keu lagée-lagée nyan laju. Jeuet meunan? Lagée-lagée nyan laju. Nyang ka takheun-kheun tapi hana phom, peue atra nyan, nyang gata nyan. Mandum meunan kan? Mandum muphom teuntang ubat na kimia. Nyang hana kimia, herbal. Ma huwa kimia? Nyoe pat na partikel-partikel. Lah, ni partai-partai mantong pas laju. Ideh perubahan, tamah lom. Hana lé. Ha, pas. Ha, 22. Nyang hana that muphom nyan hana masalah, nyang geuneuk peugah inoe, atra nyang belum tayakin na dan Tayakin untuk mencapai ata nyan membutuhkan waktu 1 bulan, umu kadang hana meutrok pih, kadang leubeh, tapi ureuëng jipok. Jipok. Ubena keusukaran ditantang mandum demi meurumpok ata nyan. Padahai belum tentu meurumpok. Wastahqirah, dianggap hina 1 bulan nyan, dipeuhabéh. Keupayahan nyang na dianggap enteng, walaupun ada maklum dan segera dengan dinisbahkan kepada barang yang dizan ia seseorang akannya barang. Meunyoe takalon atra nyang gobnyan prediksi maklum phon wujud ilée nyan tadong bak wujud kimia nyan. Oleh nyan 1 bulan kan termasuk cepat. Nyoe kan? Sibuleuen, nibak 2 buleuen, 2 thon. Nyan, tabandeng kepada nyang gobnyan sangka, ata nyan na dan butuh waktu hanya 1 bulan. Wa in kana ajilan, walaupun ada barang tersebut membutuhkan waktu yang lama. Walam yakun maqtu'an bihi, padahal tidak ada atom partikel bunoe diyakinkan dengannya. Untuk mencapai dalam jangka 1 bulan, han teuntée meurumpok. Tapi tetap diusahakan. Nyan pat tadong kaedah nyoe. Ata likot bunoe. Dan kon yakin bateue. Tazan kepada bateue. Ghalib ateueh sangkaan, brat ateueh sangkaan keu bateue. Dan jika adalah kamu sangka sihahnya, sah lhée boh iktikad nyang sesat. Dhannan ghaliban, sangkaan nyang brat. Dan tetapi kekal dalam jiwa kamu membolehkan benar para nabi dan para aulia dan mayoritas ulama, walaupun ateueh jiôh. Teuntang lhée boh iktikad nyang sesat dalam pikiran tanyoe sah, brat, 80%. Tetapi na beu lam até teuh, boleh jadi benar para nabi. Karena para nabi maksum, peue nyang geupeugah lé gobnyan hanjeuet salah, wajéb beutôi. Aulia hana wajéb beutôi, tapi mahfuz. Maksum hana, tapi mahfuz. Na meu'oh beda jih. Meunyoe maksum dari Allah, geupeulihara para nabi daripada berbuat salah. Wajéb. Aulia hana maksum tapi mahfuz. Selama beliau hidup tidak pernah didapati berbuat salah. Contoh saboh sagai dan lantak maté hana laén, hanjeuet lom. Biografi Imam Syafi'i dah nan tupat lé lôn baca. Karena ulôn lé lôn baca masih tercover walaupun hana mupat aléh lam Bajuri, aléh lam I'anah. Sang lam I'anah di dalam. Kata keu lam I'anah di dalam dong. Karena di luwa nyan kon I'anah. Fathul Mu'in. Murid, oleh murid yang memperhatikan cara udeb Imam Syafi'i geukomentar. Kamu iya, guru. Pertama ibu bapa ilée tajim. Walam yu'had anhu saghiratun wala kabiratun. Itu komentar murid. Tidak diperdapatkan Imam Syafi'i berbuat dosa besar dan dosa kecil. Jadi, beda dengan maksum, maksum wajib geupeulihara lé Allah, para nabi. Ulama, aulia hana geupeulihara, tapi terpelihara dengan sendirinya. Hai. Geupeulihara hana, tapi terpelihara dengan sendirinya. Lagée aneuk miet laju. Aneuk miet hana ma, ka maté ma. Peue takheun basa Aceh? Meunyoe maté yah, yatim. Meunyoe maté ma, boh meuntui. Boh meuntui turi kan? Boh masam, meutui. Nyan hana soe peulihara jih, hana ma. Yah lam ulée geuh péng. Aneuk nyan rayeuk keudroe, bahkan imanoe lam lueng keudroe, watée ujeuen lam leuhop keudroe, tapi badan ganteng dan segar. Na sidroe ureuëng kaya, geuthat hawa geuh keu aneuk, leubeh-leubeh geukalon aneuk nyang lagée nyan. Hana ma tapi hidup sehat. Ipajoh tanoh-tanoh keudroe peue-peue nyang na. Óh ban na ka, nyoe panyang pagi. Galak kan? Asai galak gaji lé. Ata cit kon beuet. Cuma dandang taéh, taduek bak peugah basa ata cit taéh. Asa uroe tabeudôh seumayang leuhô na. Oh ka. Uban geuteupeue ureueng inong ka idong basa Aceh. Nyoe kan? Tapi na aneuk miet na. Ka éh keudeh, han jeuet that tapeugah. Ata kamoe rayeuk. Lhée boh bidan dan dokter kandungan geumé. Tu keudeh di USG. Ya, agam. Oh, man teunang. Nyoe ka sibuleuen. Hana yakin na geumé bak bidan laén, bak dokter kandungan laén. Dan nyan dub yakin. Masa tunggu pun ka trok, tapeulingkeue laju, kureueng buleuen bong lahé. Uban lahé han geutuoh pih peugét. Meu-ie hanjeuet teupeh, bèk ilée leuhop, ie hanjeuet keunong sang. Geupeuleumbot, ija leumbot, pih na padum macam geubloe. Hai geupeugah lé, peugah bak ujong tu, 3 buleuen ka maté. Hawa that keu aneuk, gèt that geuhira lam pruet kon sampai lahé, ya geumé bak dokto anak. Dokto anak. Bunoe ma iba kandungan, nyoe dokto anak. Periksa lé, sehat, geuwoe lé. 3 buleuen, maté. Pakon sanggup keunan, ha, bukan lé, ya. Ha? Ha? Pemeliharaan. Nyang keuh pemeliharaan. Muqabalah maksum, mahfuz. Nyan soe peulihara hana, tapi terpelihara. Para ulama, aulia lagée nyan cit, hana hal nyang wajéb lé Allah geujaga ureuëng nyan sampai bék salah, tapi ternyata hana salah. Murid Imam Syafi'i bunoe geukheun, "Lam yu'had anhu saghiratun wala kabiratun." Nyang keujeuet, na ujong lom. Teungku nyang siblah geutanyoe, na tu, teungku siblah geutanyoe. Awak jam ata uroe, hanjeuet ikot ulama, wajéb ikot Nabi, karena Nabi maksum, titik. Geutanyoe hanjeuet meunan, mandum ikot, asai beutôi. Nabi maksum, ulama mahfuz. Hana nyang salah. Mungkin awaknyan dikira lagée ulama droe dan ulama tanyoe. Ulama tanyoe hana mahfuz. Nyan mujtahid mantong, mandum biografi gobnyan ituléh inan hana pernah berbuat yang salah. Meunyoe jamahiril ulama nyan ramé. Meunyoe ramé, tatiek dali nyang laén, bahkan hadis, "La tajtami'u ummati 'ala dhalalah." Nyoe ka ramé, nyan hana mungkin sepakat, sehingga ada dalam istilah tawatur. Tawatur. 20 ureuëng rawi hadis, 20 droe batas mutawatir. Wajib beramal. Wajib yakinkan amal. Riwayat nyang trok 20 droe ureuëng peugah wajib yakin. Hai tem keukon nyan jamahiril ulama. Mayoritas, ramé ulama nyang peugah lagée nyan. Bak ureuëng bunoe, karena gobnyan 80% keu beutôi ata salah, ata salah jiwoe nyoe bék tuwoe ata peuet macam likot. Nyang lhée nyang hana beutôi, saboh nyang beutôi, lam até gobnyan 80% keu beutôi. Tapi na bacut. Ata Nabi peugah, ata aulia peugah, ata mayoritas ulama peugah, hana beutôi na lam até gobnyan, tapi persentase jih 20. Walau ala bu'din, walaupun tentang benar Nabi, aulia dan para ulama jiôh lam pikiran gobnyan. Maka akal kamu pula menghendaki menempuh jalan yang aman dan menjauhi misil ini bahaya yang berat. Nyan meunyoe lagée nyan kondisi, payah tacari jalan nyang aman dan bék jalan nyang bahaya. Berarti payah jak rot jalan tol. Bék jalan gampông. Bék tajampu droe teuntang ata-ata nyang salah. Nyang jinoe dalam hidup geutanyoe biasa lagée nyan. Cako-cako keunan kan? Cako-cako. Pikeran droe teuh hana. Meukeunong ureuëng peugah, keunan nyoe bah itikeuet, kon bah peureuté beuh, bah itikeuet. Carông ureuëng peugah ka geutanyoe keunan. Pikeran droe hana. Nyang keujeuet nyoe kitab nyoe ujong-ujong ilmu dan amal. Payah beuet. Meunyoe geutanyoe ka lheueh tabeuet, hana goyang lé pikeran teuh. Nyoe keujadian uroe nyoe di Meukah seumayang tarawih lapan. Jadi han goyang lé tanyoe kareuna ubé ka tabeuet geukheun lé teungku meuhana seumayang pih jeuet. Selesai masalah. Bék tajak pike tanyoe nyan Masjidil Haram, tempat berkumpul umat Islam sedunia, pakon kai seumayang lapan barokon 20 goe. Alasan Abdurrahman Sudais, nyoe taseumayang 20, poh 11 barô lheueh. Ureuëng luwa ka meusak-sak, hai teumong-teumong lam meuseujid. Iya. Hanjeuet, hôi, hana rot itamong ureuëng ka meusak-sak i luwa ka keuh. Pakon han jak bawai. Seumayang teutap 20. Jinoe, na alasan awaknyan lom, na meuturi awaknyan, tetangga sebelah. Kamoe meuseumayang lapan rakaat, lapan juz Quran habéh, teungoh malam lheueh. Teutap hana beutôi kareuna rakaat han sép. Saban lagée ureuëng seumayang leuhô geubeuet Quran lam seumayang, tapi seumayang dua rakaat. Jeuet. Na kan lam pikeran droe lagée bék brat-brat, brat-brat, brat-brat. That seumiki. Bak lôn cukôp enteng nyan. Di agak leuhô. Seumayang leuhô dua rakaat, cok Quran beuet. Uroe akhirat geutrom di lam neuraka. Han geutueng jih. Nyoe awaknyan lagée awak seumayang 20 siat kali. Kamoe lapan rakaat. Poh 11 malam barô lheueh. Kareuna hafiz, hafiz. Itanyoe kulhu sabe. Kulha kubu, kulhu kupeng. Nyan nyang na jeuet. Bék goyang. Nyoe lôn kondisi sakét, siteungoh jeuem ka lheueh. Lôn keujar beu 10 minét ka lheueh, han item lom, hai siteungoh jeuem. Hai keu meukeulheueh mantong. Bék hana, tapi rakaat teutap 20. Lagée contoh, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Ka jeuet. Teuseubeh, bèk tapeusaléh droe inan, "Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azimi." Nyang laén keubah keu seumayang peureulèe. Jeuet meunan. Tapi kondisi lôn sakét inoe, seumayang lagèe jameun lé. Ilôn beuet kan ka seumayang tarawih ka lagèe droeneuh. Hai, lagèe droeneuh trok u dayah mungken. Ilôn beuet kan lé yah ku ka geumè u meuseujid. Na cit lôn ci thèe-thèe geujak seutôt. Ha, si. Jadi seumayang tarawih 20 nyoe ka lawét nyoe. Ka jameun, gohlom balek. Karena lôn balek trok u dayah, umu 14 thôn lé beuet. Berarti padub thôn ka lôn ikot Walid seumayang sejak ka mumayyiz. Nyang keujeuet na adak hana lôn seumayang berjamaah inoe, keuluh na peue, bèk pike droe lagèe lôn teuk. Ilôn beuet kan ka, na pernah meusi keurukoh nyan, kulah ie hana ka tireh, crông ie lam mon, dua ngon Walid, lôn péh tambo, karena na tambo, lheueh péh tambo lôn bang, lheueh lôn bang, lôn kamat, Walid keu imum, lôn keu makmum. Nyan adak ikeuprak-keuprak awak inoe, ka ijak bôh AC lam seumeujid, nyan cukup benci lôn. Nyoe lagèe meusi, nyoe bèk na, nyoe bèk na, seulama mantong lôn ka maté lôn hom keuh. Jak pakat-pakat AC. Baroe ho jak meudoa lah. Jak peuuek. Jak peuuek, cukup banyak meuseujid. Mandum lagèe nyoe. Nyoe tanyoe di teungoh lagèe nyoe, bak binéh miyueb kan? Jih lagèe nyoe mandum. Kok seunang lôn, angén mubrung-brung. Geutanyoe karena na bangunan teumpat. Meuhan angén ubé na keunoe. Ilôn keunong seumayang Jumat bak sagoe jih, meusalai bapot. Lôn-lôn meunan. Gura. Karena dalam masjid, saboh bangunan masjid berkuasa pemborong. Jadi, umban tapakai AC, ka jih borong jak mita Medan. Na untông saboh AC kadang trok 5 juta. Nyan buet. Bèk na. Meunyoe droen kan woe, jeuet keu imum syik, meunoe pakat peugöt meuseujid, cari teumpat nyang lapang, beumanyang. Contoh lagèe pu'uek. Pu'uek pucak pu'uek tu. Na cot. Cot pu'uek. Meunyoe pu'uek mantong, Tanjongan, na tapu'uek. Keudeh lom. Keudeh lom. Keumbang Tanjong. Keumbang Tanjong. Pu'uek teumpat gurèe lôn, Teungku Ismail Isa. Jadi, han rot nyang bahaya. Taikot para nabi, aulia dan jumhur ulama leubeh aman. Dan tapeujiôh misil ini bahaya nyang rayeuk. Karena kamu, jikalau adalah kamu di samping seorang raja, tapi nyan kitab nyoe perbandingan. Jadi hana muphom likot, ha, buku ureueng preh ukeue. Likot hana muphom, ha, buku preh ukeue. Nyoe ka trok lom. Perbandingan sidroe ureueng toe raja. Dibayang ju lagèe nyoe, nyoe raja, oh ka hana lé, hana lé ureueng. Ya, gadoh. Dan memungkinkan akan kamu bahwa kamu kerja pada satu dari larangannya, nyoe contoh. Ureueng toe that ngon raja. Di dalam kerajaan nyan na padub-padub boh nyang pantang, han jeuet peubuet. Lé ureueng nyang toe bunoe, na ureueng nyang toe. Na lam pikeran, meunyoe lôn kareuna toe hana peue lôn peubuet sesuatu nyang dilarang. Nyang keubiasa meunan. Ha, biasa meunan. Tanyoe kareuna gara-gara toe nyang larangan tajeuet peubuet. Enteuk taeu lé efek jih peue. Lagèe awak nyoe ju nyang lam kantô lôn nyan. Sang ada hana taikot peraturan jeuet. Ka meunan? Ka hantai seumayang jamaah, ha? Amalan minal a'mali, satu kerja daripada banyak kerja yang katanya larangan raja. Menyangka seseorang, sangkaan yang berat bahwa sungguhnya pekerjaan terjadi dari raja bak teumpat ridha. Lôn peubuet hana peue-peue karena lôn toe ngon raja. Meunan sangkaan ureuëng nyang toe ngon raja. Maka memberi raja akan kamu di atasnya buet akan 1 dinar. Rupanya kan seunang mantong raja geubri péng lom. Meunyoe larangan nyan lôn peubuet, raja ridha dan geubri 1 dinar. Dan kemungkinan akan kamu menanggung akan satu kemungkinan di ateueh sebalik zan yang biasa. Rupanya ka lheueh terjadi barokon. Ka lheueh terjadi barokon pelanggaran dan dapat uang. Nyoe ka ukeue kali kedua, ketiga dan seterusnya, ala khilafidh dhannil ghalib. Na kemungkinan kon lagée sangkaan nyang biasa. Sangkaan nyang ka biasa hana geucok tindakan seunang dan dapat uang 1 dinar. Dan kemungkinan akan bahwa sungguhnya pekerjaan jatuh perbuatan dari raja tempat marah. Nah, dua lhée goe nyang ka u likot geukhém watée tapeubuet, padahai nyan larangan geujok péng lom. Kali keupeuet mungkin mubalek. Nyan namanya donya tetap lagée nyan. Hana idong bak thot. Nyan contoh sagai, laén mandum lagée nyan. Nyoe teukeudi keu beungéh. Ka lhée kali mantong geujok péng dan geukhém, nyoe boleh jadi beungéh. Hasil jih, fayunakkilu bika wa yufdihuka, maka geutangkil, tangkil peue? Sanggah akan kamu dan geupeukanjai. Kanjai na muphom kanjai? Hah? Di ateueh malée, kon malée. Meunyoe malée, malée biasa. Meunyoe kanjai, brat. Geuingkar dan geupeukanjai. Dan geukekalkan siksaan kamu seumur hidup kamu. Nyan, kan ka balek. Barokon geukhém bri péng. Geuridha. Jinoe marah, geupeukhek, geupeukanjai dan siumu udeb geusiksa. Nyan meunyoe lagée nyan, diisyarah di atas kamu oleh akal kamu dengan bahwa sungguh yang beutôi bahwa jangan kamu kerjakan ini yang bahaya. Bék gara-gara ridha geujok péng sabe tapike lagée nyan. Meunyoe namanya kana larangan, walaupun raja seunang watée tapeubuet geubri péng, satu saat akan marah berdasarkan larangan. Fa innaka in fa'alta wa asabta, karena kamu jika kamu kerjakan ata yang dilarang, wa asabta, dan beutôi lagée sangkaan, maka hasilnya 1 dinar yang tidak lama kekalnya serta kamu. 1 dinar nyan hana treb idhin. Keuntungan nyan sangat. Keuntungan watée takerjakan larangan ridha raja geubri péng, 1 dinar hana treb. Nyan meunyoe beutôi. Dan jika kamu tersalah, tersalah sebalik yang ridha bunoe marah dan geusiksa. Ingkarnya raja itu rayeuk. Raja nyang ka geutanyoe barokon dekat, uroe nyoe ka beungéh, nyan rayeuk bahaya. Yang kekal serta kamu sepanjang hidup kamu. Gagak lé bunoe, yudimu uqubataka tula umrika. Han geutueng teulé sepanjang umu seulama udeb geusiksa. Falaisa tafi samaratu sawabihi bighailati khat'ih. Maka tidak mencukupi, maka tidak mencukupi hasil benar dengan tipu daya tersalah. Beutôi sigoe dua goe ka jeuet, bak kali keulhée, kali keupeuet hana lé beutôi. Dan han ék itôb Beutôi barokon dan dapat péng, óh teujadi salah han itôb pakon, geucela, geupeukanjai dan geusiksa seumur hidup. Hana seb lom contoh. Kalom nyoe, kalom. Hana muphom dikeue keubah. Wa kadza, lagée that nyoe cit, teukeudi beutôi han ék ditôb ata nyang salah, mantong bahaya salah. Apabila kamu berdapat akan makanan, na mi saboh bungkôh. Mi. Ka ureueng inong. Keudeh teungoh. Dan dipeukhabar akan gata lé ureueng ramé deungon bahwa sungguh makanan itu diracuni. Mi saboh bungkôh cukup ramé ureueng peugah bék neupajoh. Ka lheueh diboh racun. Nyan teukeudi ramé, ataupun sidroe nyang kondisi gobnyan di bawah kondisi nabi nyang sidroe, aulia, ulama, sidroe tapi bunoe hana geupeugah posisi jamaah, tapi ureueng ramé. Nyoe ureueng sidroe, posisi gobnyan di bawah nabi, lagée cerita bunoe, walaupun hana maksum tapi mahfuz. Leubeh-leubeh lom bahwa engkau takdir baginya seseorang peukong deungon mukjizat. Teukeudi nabi nyang geupeugah na racun, na mukjizat lom, tapi posisi gobnyan di bawah nabi. Dan brat ateueh sangkaan kamu bohongnya. Walaupun di bawah nabi posisi gobnyan, geutanyoe hana yakin, brat geusulet. Seperti barang yang dikerasi di atas zan kamu sekarang akan sulit para nabi semua mereka itu. Nyoe keuh contoh mantong. Na lak maté ureueng bèk até tanyoe dah kheun, ata hana gèt sabab. Nabi pun hana beutôi. Walaupun na mukjizat, nyan posisi sidroe ureueng nyang geupeugah inoe di bawah hal nabi. Nabi pih hana beutôi, walaupun na mukjizat. Dan tetapi kamu boleh jadi serta demikian mandum nabi hana beutôi akan benarnya. Ya, persentase jih hana 100 untuk hana benar, boleh jadi benar. Dan kamu yakini sesungguhnya pekerjaan tidaklah pada pajoh makanan yang kana racun kecuali merasa lazat dengan rasanya, manisnya di saat kita rasa. Meunyoe mi watèe tapajoh kan mangat, teupék-pék bleuen mata teuh. Keumudian di tanyoe watèe mangat kupi pi lagèe nyan. Nah, tajép mata teubleut, nyan teupék teubleut lom. Nyan lagèe nyan keujadian, wa in kana masmuman fa fihil hilak. Walaupun ada makanan itu telah diracuni, pada pajohnya itu binasa nyan makanan. Nah, ureueng peugah na racun, cuma geutanyoe ingin that tapajoh karena lazat. Fa aqluka aidan yusyiru alaika bijtinabil khatar. Maka akal kamu, akal yang sehat pula, mengisyarah di atas kamu dengan menjauhi sesuatu yang bahaya. Walaupun na lazat bak tapajoh, tapi karena ka diracun, diracuni, ujong teuh maté teuh. Yang akal sehat bèk pajoh. Jika adalah kamu dalam jamaah orang yang berakal. Akal ini akal yang sempurna. Karena ini berkatalah Ali radhiyallahu an, bagi seseorang yang ada, ia seseorang meudawa-dawa ia. Nyang saboh makna ju, hai dah kalon kamus nyan, yusyaghibuhu wa yumarihi. Imdawa ngon Saidina Ali. Nyan keuh bèk neupiké, na ureueng peugah kon ata geutanyoe peugah ka teumakot teuh. Oh, teumakot. Saidina Ali meulintèe Nabi lom. Ulôn, sahabat nyang geuakui syeuruga lé Nabi, bahkan Nabi pernah geukheun, "Ana Madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Lôn kheun Nabi gudang ileumèe, Ali bak pintoe, berarti dipeukaru cit lé gob. Kiban cara dipeukaru? Hana geupeugah, ha? Jaweueb Ali, "Jika adalah pekerjaan sebagaimana yang gata dawa, terpeliharalah kami seluruhnya. Nyoe beutôi lagèe kah peugah, kamoe hana meudaleh, hana keunong. Tapi jika adalah pekerjaan sebagaimana barang yang lôn peugah, maka sungguh binasa gata dan ulôn meunang." Nyoe hana mangat, ya. Hana mangat, hana tateupeue keujadian. Ujong sagai geupeugah. Ujong sagai geupeugah, dakwaan nyang didawa lé sidroe ureueng dikeue Saidina Ali, meunyoe lagèe kah peugah, kamoe hana meudaleh, hana meuikot kah. Tapi meunyoe kamoe beutôi, beuingat, anco. Karena Saidina Ali geuyakini keudroe geuh peue nyang geupeugah beutôi. Ata awaknyan dawa hana beutôi, maka hana keunong, karena hana geuikot. Tapi ata nyang peugah lé Ali nyang beutôi, awaknyan binasa. Dan tidak pantas bahwa disangkakan bahwa sungguh ini keraguan daripadanya Ali pada hari akhirat. Bèk tapike tanyoe Saidina Ali sendiri ragu antara beutôi dan salah. Tetapi Nya Ali menyebut kata-kata tersebut di atas satu batas jahé mukhatab yang paneuk akai daripada mengenal demikian dengan jalan dalil. Jadi, dalil ka lheueh geubi lé Saidina Ali mantong cit ditulak. Maka jawaban Ali lagèe nyan, bèk tapike tanyoe Ali ragu antara beutôi dan salah. Geuikuti lagèe pikeran ureueng nyang meudawa ngon Ali. Meunyoe ata kah peugah beutôi, kamoe hana salah karena hana meuikot lagèe kah. Tapi meunyoe beutôi ya kamoe, ata kamoe kah keumah, gitu. Ya, gitu. Wa huwa alladzi jarrana ala suluki hadzal minhaj. Dianya keterangan Saidina Ali itulah yang memberanikan kita menempuh ini jalan. Ini jalan ta, meunyoe na dua boh posisi, satu benar, satu salah, satu tidak bahaya, satu bahaya, jangan ikut yang bahaya. Liyashula ta'ammuluh, supaya mudah memperhatikan ateueh ahli batalah dan taksir, ureueng beu-o dan ureueng nyang teukeusé pada taat bagi Allah Taala. Wallahu a'lam bissawab.